Þetta er haldið í hvað, einni körfu, þetta passa, einni körfu í fjórðarvíkta? Já, þeir voru náttúrulega mikið í vítalurinni og hérna, það bara eins og við, orðnir mjög þreyttir og skotmennir voru ekki með lappirnar undir sér í skotunum hjá báðanliðum. Þannig að stöðubartan var okkar í dag, sem betur fer. Og þá ég held að hún hafi verið svona, bæði liðum mættu mjög fókusur í leikinn. Það erfitt, við unnum hérna stóran sigur í fyrsta leik og ég að það bara eitthvað sem gerist og leikurinn nú tvö var algjör spegjumynd og þeir eru algjörlega betra lið. En hérna var algjörlega stál og stál og ég meina það var eitthvað ekki að undan og sem betur var það okkar sko. Hérna, hinni leikinn er ójafnir, þessi svona hrikalega jafn allan tíman, hver er munurinn? Þetta er bara úrslitakeppni svona, við komum með þetta og við erum virkilega grimmir og það er svona hluti sem gengur ekki upp með þeim sem fékk á til að fara þarna með á hælana sig og sama í hólmunum, hluti sem gengur ekki upp með okkur og við fórum á hælana. Hérna vorum bara bæði lið að spila krafti og þetta eru liðin, þetta er mjög bara tvö góð lið og þetta eru liðin. Það munur ekkert að móta þessi liðum, þetta er bara spurningunum hvorum eiginlega það fellur. Myndirðu segja að Íslandsmeistarinn 2010 sé að spila hérna? Nei, þetta er ósanngjarnt, þetta er undanúrslit og hérna, ég meina, töfluröðinni segir bara það, ég meina, hvort þetta sé tvö bestu lið, það var að tala að Grindavík og Snæfell hafi verið úrslitaleikur en Íslandsmeistarinn, ég meina, nei, það er Keflavíkingarnir sýndu það í síðasta leik á móti Njarðvík, þeir eru feikilega sterkir, þannig að það er ósanngjarnt að segja það. Mikill fjöldi hólminum hérna í kvöld og ég meina, þeir eru komin með tvo útisigra, reynda töpuð á heimavelli móti, bara útisigra í þessari seríu? Já, það er mjög einkennilegt. Og svona, já, eins og Fannar hefur búin að tala líka við þetta og heimavöllurinn sé allt og þetta sko. Við þurfum bara að sýna sjálfum okkur þá virðingu að mæta grimmir og geðbilega á okkar heimavöll. Við gerum það á móti Grindavík í seinni leiknum og klárum það á með alveg svakalegri framistöðu. Og með hvernig við spilum leikinn á miðvikudaginn móti þeim, þá tekum maður bara upp páskaeggið og opnar málsandinn, brennt bad for að seldinn sko.